Mai sota, meda mai veirogoci domo tale ena mona livaliva ena mataka nikua. Sa ka levu na noda vakavinavinaka vua na Kalou. Kila ni sa cavuti oti tiko ena mataka nikua na vosa ni noda vakaitaukeitaki mai vua na tuirara ka qarava na veikidavaki ena mataka nikua. Eda vakavinavinakataka ni da sa mai veitaukeitaki ena mataka nikua. Kila ni levu na yaca era kidavaki tiko ena mataka edaidai. Eda vakavinavinakataka tiko na nona loloma savu na Kalou ka rawa ni vakavotukanataki na nomuni bula me rawa ni da mai veirogoci domo rawa ena mataka nikua. Ia eda kidavaka tale ga kina na nona bula tuirara Io, mai veikidavaki tiko vei keda ena mataka nikua, keimami kidavaka tale tiko ga na nomuni bula ena mataka nikua, ka vakavinavinakataki na kena vakayagataki tiko na bula, vakatabui tu na bula, ni kena qaravi tu na itavi ena vuku ni nona veikacivi na Kalou ina noda dui bula. Au kila ni sa rauti keda vakavinaka na vosa ni veikidavaki oya, kau gadreva ga meu cabora rawa e dua na noda masu ni bera ni da na rogoca na noda itukutuku ena sigalevu nikua. Kemuni saka na Tamai keimami, keimami tacake tale vei kemuni ena yau oqo. Na nomuni vosa na Kalou sa tevuki tu e matai keimami. Vakarau me na wiliki ka vakamacalataki vei keimami. Keimami sa kerekere ka sureta saka na Yalomuni na Yalo Tabu me na liutaki keimami ena tiki ni yau oqo, me kua ni rogo na domo kei na vakanananu vakatamata. Keimami gadreva saka na nomuni vosa ena mataka nikua vei ira kece na luvemuni era vakarorogo ka ra sema tiko mai na vanua vakayawa, na vanua voleka, noqu Kalou. Sa kerekere saka vua na Yalomuni na Yalo Tabu, koya e bula ena veiyasana kece ga, me na vakataucokotaka na itukutuku ni kena yacovi vei ira, noqu Kalou, ena gaunisala o ni vinakata na Tamai keimami. Oqo saka na neimami masu ni kerekere vei kemuni, sa cavuti saka ena loma ni loqi tabu saka vua na Luvemuni o Jisu Karisito, na neimami isoro ka iVakabula. Emeni. Sa vinaka, na noda itukutuku ga meda na veibulai kina ena Siga Tabu nikua, na kena ulutaga e tukuni tiko vaqo: What have they seen in thine house? What have they seen in thine house? Se na kena vakaviti e tukuni tiko kina, a cava era sa kunea mai nomu vale? Qoka e dua na taro e bibi ka rawa vei keda meda na vakanananu kina vakatitobu ena bula ni noda lotu ena dela ni gauna sa vakatara kina na Kalou meda bula kina. Au kila ni taro oqo e taro meda na vakanananu kina vakabibi sara ena gauna eda bula donumaka oqo, a cava era sa kunea mai nomu vale? Au kila ni dua na ka bibi na ka e dau kunei. Mai na ka e rogo me sala vata kei na ka e kunei, koya e dau vakataucokotaka na bula ni dua na tamata e qarava tiko na Kalou. Ia na taro e basika ena noda iulutaga ena mataka nikua, ka vakavure vakanananu vei keda meda vakanananu kina se na cava na ka dina e kunei tiko mai na ka e sa rogovaki. Ka vuqa na gauna e dau veicalati na ka e rogovaki kei na ka dina e mai kunei, se na ka dina e saravi ena loma ni vale. Au kila ni nodatou iulutaga, na noda iulutaga na Siga Tabu nikua, ena vuku ni nona veisiko se na nona rogoca na tui Papiloni me baleta na nona a tauvimate na tui oqo o Esekaia, ka rogoca na tui Papiloni ni e sa bula tale mai na nona tauvimate. Ka nanuma kina na tui oqo mai Papiloni me vola mada e dua na ivola me vakau vei Esekaia na tui, ka so tale ga na ka ni loloma. Ka tomiki tiko mai kina na noda iulutaga ka da na veitalanoa kina ena Siga Tabu nikua. Ena Aisea na kena wase e 39 na tikina e 4, sa qai kaya ko koya, a cava era sa kunea mai nomu vale? Au kila na gauna e yaco mai kina na ivola vata kei na ka ni loloma mai vei tui Papiloni. Sa qai yaco na taro oqo ena nona veisiko tale ga mai o Aisea na parofita me mai tarogi Esekaia na tui O ira oqo era lako mai vei? Se na cava na ka era mai cakava i ke? Na kena isau qai sauma vua o Esekaia na tui, qai tukuna o koya, O ira oqo era lako sara mai na vanua vakayawa mai Papiloni. Sa qai taro kina na parofita oqo o Aisea, taroga o koya vei Esekaia na tui, Na cava era sa kunea mai nomu vale? Ka sa kaya o Esekaia, Na ka kece ga sa tu e noqu vale era sa kunea, sa sega e dua na noqu iyau kau sa sega ni vakaraitaka vei ira. E sauma na nona taro o Esekaia na tui na taro nei Aisea, e tukuna o koya, Na ka era mai kunea na loma ni noqu vale, na ka kece au taukena o yau, na ka kece sara ga e tu na loma ni noqu vale, sega ni dua na ka meu vunitaka vei ira, baleta au sa vakaraitaka kece vei ira. Na iyau au taukena, na kena itutu, na veivanua kece era tu kina, au sa vakaraitaka kece vei ira ena nodra lako mai, baleta me rawa ni mai vakacegui kina na lomadra ni dua na gauna era a rogoca kina na itukutuku me baleti Tui Esekaia. Kila, ena ikarua ni veigauna, tiko tale ga kina na ikuri ni talanoa ka tomiki mai kina na noda iulutaga ena mataka nikua. Karua ni veigauna, ena kena wase e 32 na tikina e 31. Ia ena ka ni nodra mata na turaga ni Papiloni, o ira ka talaki vei koya me taroga ena vuku ni cakacaka mana ena vanua, sa laivi koya na Kalou me vakatovolei koya, me kila na ka kece ga ka tiko e lomana. Kila, na gauna era lako mai kina o ira mai Papiloni, eda kila vinaka na itukutuku me baleti Papiloni. Papiloni na vanua ni qaravi kalou tani, ka sega kina ni kilai na Kalou eda qarava o keda. Na gauna era lako mai kina o ira na mata mai Papiloni, mera lako mai mera mai raica na veika kece e tu ena loma ni vale vei Tui Esekaia, e tukuni vaqo, na gauna vata ya na Kalou e laivi koya. Baleta na ka e vinakata na Kalou oqo me vakatovolei Esekaia, me rawa ni kila na cava e tiko ena loma i Esekaia. Koya sa dua na ka bibi kina vei keda, ra veiwekani lomani, ena mataka nikua na noda veitalanoa. A cava na ka e kunei ena loma ni noqu vale? Na cava sara mada na ka e kunei na loma ni noqu vale? Au kila ni da na vakamuria vata na noda itukutuku ena Siga Tabu nikua, eda na qai raica na ka dina e kunei tu ena loma ni noqu vale. Koya na vuna sara ga e laivi koya kina na Kalou i Esekaia na tui, me rawa kina vua na Kalou me kila na cava sara mada na ka e tu i loma i Esekaia. Au kila ni bera ni mai yaco ya, na Kalou e sa vakavutuniyautaki Esekaia me rawata o koya na veirawa ka kece ya, me rawa vei ira na tamata me ra raica na ka e taukena o Esekaia, me rawa tale ga vei ira oqo me ra kila na dina koya era sega ni kila, baleta ni ra matanitu tani ka sega ni ra qarava na Kalou dina, era qarava na kalou tani. Sa rawa sara ga vei Esekaia me vakatakilai ke na Kalou e qarava, baleta ni ra lako mai o ira mai Papiloni. Au kila ni da na vakamuria na italanoa oqo, ra veiwekani lomani, ena mataka nikua, e kunei kina ni sa laveti na loma i Esekaia me kua ni ra qai kila o ira mai Papiloni me baleta na Kalou e qarava o Esekaia. Au kila ni laveti na lomana. Ka vuqa na gauna e dau laveti vaka kina na lomada o keda ena vuqa na ka eda sa taukena. E vuqa na ka e vakalougatataki keda kina na Kalou, ka vuqa na gauna sa mai buawa na iyaloyalo vei au niu matamata tiko me rawa ni ra kila na tamata na noqu bula, me ra vakarokorokotaka kina na Kalou. Na gauna era sa mai raica kina o ira mai Papiloni na veika kece e taukena tu o Esekaia, sa tekivu me sa uqeti, me sa laveti na loma i Esekaia ena vuku ni ka e sa taukena. Koya, ra veiwekani lomani, eda na vakanananu kina vakatitobu ena noda itukutuku ena Siga Tabu nikua, se cava na ka au taukena, ra veiwekani lomani, me kilai i kea na dina oqo. Me kilai i kea na Kalou au qarava, baleta ni Kalou ga qoka koya e vakavutuniyautaki Esekaia, na Kalou vata tale ga qoka koya e solia vei Esekaia na veika kece ya me rawa vua me vutuniyau. Ia na gauna ya e tukuna sara ga na Kalou, sa laivi koya na Kalou me vakatovolei koya me kila na ka kece ga ka tiko e lomana. Vuqa na gauna e dau vakatikitiki na Kalou ena noda bula. Baleta me rawa ni kunei se na cava sara mada na ka dina e tiko ena dui lomada ena Siga Tabu nikua. Ka vuqa na gauna vei keda eda dau vakamuria tiko mai na vatavata oqo ena veigauna kece, vuqa na gauna eda dau biuta mai kina eso na itukutuku ka sega ni dau marautaki. E a na vuna sara ga e vinakati kina me kilai na cava sara mada e tiko i lomamu. Na cava sara mada na ka e tiko i lomamu ena vinakati me vabasikatitaki. Kila ni Aisea na kena wase 39 na tikina e 8, ena gauna e sa vosa kina o Aisea na parofita vei Esekaia, sa tukuna vei Esekaia, mo rogoca ka vakarorogo ena domo ni Kalou, ena vosa ni Kalou. Me rawa vei iko Esekaia mo na veisau, iko mo na vakarorogo ena vosa ni Kalou. Qai vosa o Aisea na parofita vei Esekaia, e tukuna o koya, e dua na gauna e tiko qo i matada, na veika kece iko taukena Esekaia sa na kau tani, sa na kau i Papiloni. Na veika kece iko taukena ka rogo kina me baleta na nomu vale Esekaia, dua na gauna ena kau tani vei iko, e sa na kau i Papiloni. Na tikina e 8 ena wase 39 ni Aisea, kau gadreva meu na wilika vei keda, sa tukuna vaqo o Esekaia, a sa kaya vei Aisea ko Esekaia, sa vinaka na vosa i Jiova ko sa mai tukuna, sa kaya tale ga, sa na tiko na sautu kei na ka dina ena noqu gauna. Then said Hezekiah to Isaiah, Good is the word of the Lord which thou hast spoken. He said moreover, For there shall be peace and truth in my days. Na nona vosa o Aisea na parofita vei Esekaia, e tukuna vaqo o Esekaia, e vinaka na vosa i Jiova ko sa mai tukuna. Na itukutuku eda na rogoca ka da na bolei kina ena mataka nikua, ena rawa ni mosi eso na itukutuku ka da na rogoca. Au kila me da na duavata kei Esekaia na ka e tukuna o Esekaia, sa vinaka na vosa i Jiova ko sa mai tukuna. Rogoca ra veiwekani lomani. Ni dau vosa na Kalou vei keda e kauta mai na sautu kei na dina ena gauna oqo. Ni vosa vei keda na Kalou e vinakati me tukuni vei keda me baleta na noda vinaka kei na noda sautu. Au kila ni bera ni a vosa o Aisea, o Esekaia sa nanuma tiko o koya na veika sa mai rogo tiko kina vakacaca o koya ena iyau e taukena, sa nanuma tiko o koya ni sa dua na bula ya. Mai na noqu vakarorogo tiko ena mataka nikua, ra veiwekani lomani, au sega ni kila ni dua na gusu ni sala au sa vakanamata tiko kina, au sega ni kila ni na tini tiko i na rusa. Se dua na vanua au sa doka ulu tiko kina ena Siga Tabu nikua. Koya na vuna me da rogoca kina na itukutuku oqo, se na cava na ka dina e kunei tiko ena noqu bula, se na cava na ka dina e kunei tiko ena noqu loma ni vale. E a na vuna e talai mai kina vei keda na itukutuku oqo ena Siga Tabu nikua, me rawa vei keda me da duavata na ka e tukuna o Esekaia, sa vinaka na vosa i Jiova ko sa mai tukuna. Baleta ni vakadinadinataka tiko o Esekaia na nona taura tiko mai na itutu vakatui, ni rogoca o koya na vosa ni Kalou e kunei kina na sautu vata kei na dina. Ena Maciu na kena wase e 12, na tikina e 42, ni bera ni da na wilika, kau na gadreva meu na vakamacalataka vei keda ena mataka nikua. Au kila ni ra lako mai o ira na Farisi vata kei ira na vunivola ena nodra mai vakatatarotaka vua na noda iVakabula, na Gone Turaga o Jisu Karisito, se na cava na ivakatakilakila me rawa ni ra vakadinadinataka kina ni Luve ni Kalou o koya. Era vakataroga o ira na ivakatakilakila. Sa qai tukuna vaqo o Jisu Karisito ena Maciu na kena wase e 12. Ni da na vakawilika sobu mai ya, sa qai tukuna o Jisu Karisito vei ira, kemudou na luve ni valavala ca, dou tamata ca, dou sa taroga mo dou raica na ivakatakilakila. Qai tukuna o koya, e sega tale ni dua na ivakatakilakila. Ia na tikina e 41, ni da na wilika na ka e cavuta kina o Jisu Karisito, e vakamatatataka o Jisu Karisito ni rua ga na ivakatakilakila e tukuna o koya vei ira ena siga oya. Au na gadreva meu na wilika na ikarua ni ivakatakilakila ko e tiko ena Maciu na kena wase e 12, na tikina e 42. Na tikina e 41 e vosa kina na Gone Turaga o Jisu Karisito vei ira na Farisi ena siga ya, e tukuna o koya ni dua na ivakatakilakila oqo me baleti na nona vunau o Jona. Ena nodra rogoca o ira mai Ninive na itukutuku ka vunautaka o Jona, E yaco vei ira me ra veivutuni, me rawa kina vei ira na bula, me rawa tale ga ni ra vakabulai. Ia na kena ikarua oqo, kau na gadreva meu na yavutaka kina na uto kei na itukutuku ni noda veitalanoa ena siga levu vinaka nikua, ena Maciu kei na wase e 12, na tikina e 42, e tukuni vaqoka: Ena tu cake na radini ceva ena veilewai, ka vakadinadinataka na nodra cala na itabatamata oqo, ni sa lako mai ko koya mai na yasana vakayawa sara i vuravura, me rogoca na vuku i Solomoni, ka raica, sa dua eke sa uasivi vei Solomoni. Dua na gauna e tukuna tiko oqo o Jisu Karisito, ena tu cake o radini ceva. Ena cakava o koya na cakacaka ni veilewai, me vakadinadinataki kina na ka e rogoci vata kei na ka e kunei. Na ka e a rogoci ena dua na gauna kei na ka e vakavotukanataki tiko mai na ka e rogoci. E rau salavata tiko se sega. Ena yaco e dua na gauna, ena yaco kina na veilewai oqo. E tukuni vaqo, ni sa lako mai ko koya mai na yasana vakayawa sara i vuravura, me rogoca na vuku i Solomoni, ka raica sa dua eke sa uasivi vei Solomoni. Ia na ka e mai cavuta oqo na Gone Turaga o Jisu Karisito vei iratou na Farisi vata kei na vunivola ena siga oya, ni ratou vinakata o iratou me ratou raica na ivakatakilakila se na sign, qai refer-taki iratou o Jisu Karisito ena tikina e 41 me baleta na nona vunau o Jona mai Ninive, ka kena ikarua me baleta na radini ceva. Au na kauta na itukutuku e tiko ena Maciu qoka, ena tikina e 42, me baleta na radini ceva. Ena iMatai ni Tui, na kena wase e 10, na tikina e 1. Dua na gauna bula voli kina o radini sipa, ka rogoca o koya na itukutuku me baleta na vuku ka rogo kina na tui oqo Solomoni. Na noda iulutaga tiko ena mataka nikua, a cava e kunei ena loma ni noqu vale? Ia me tiko dei ena noda veitalanoa ena Siga Tabu nikua, niu na bolei keda ena itukutuku oqo, a cava e kunei e loma ni noqu vale? Na gauna sa rogoca kina o radini sipa na irogorogo me baleti Solomoni ena vuku ni yaca i Jiova, sa lako me vakatovolei koya ena vosa vakaibalebale vuni. Kau tukuna tiko vei keda ena Siga Tabu nikua, ni dua na ka e rogovaki tiko ena dua na siga e gadrevi me kunei na kena ka dina. Ena sega ni rawa ni rogovaki tiko ga na veika e rogovaki ka sega ni kunei na kena vakavotukana. Dua na gauna sa vakasosolo kina o radini sipa baleta na vuku ni rogorogo e rogoca o koya me baleta na vuku e tu vei Solomoni ena yaca i Jiova, vata kei na nona tara o koya ena vale ni soro mai Jerusalemi. Ena tikina e 1 au sa wilika oti vei keda, ena tikina e 2 me yaco na tikina e 3, sa tekivu me sa vakasosolo o radini sipa ena vuku ni veika e kumuna vata kei ira na lewe ni vanua ka ra lewe vuqa, me ra lako me ra lai vakadinadinataka se na cava na ka, na ka dina era rogoca tiko ena nodra vanua, ka rawa vei ira me ra lai kunea na ka dina ena vanua Jerusalemi. Tukuni na kena italanoa, ra veiwekani lomani, ni tautauvata e 15 na maile na vanua era taubaletaka mai o ira o radini sipa vata kei ira na lewe vuqa ena nodra lako mai o ira me ra lako mai Jerusalemi. Qoka me ra sa mai vakadinadinataka na irogorogo e rogoca tiko o radini sipa mai na nona vanua, me sa mai laurai ka kunei na kena ka dina ena vanua o Jerusalemi. Ena iMatai ni Tui na kena wase e 10, mai na tikina e 4 me yaco na tikina e 5, kau na gadreva meu na wilika. Ia ni sa raica oti ko koya na radini sipa na vuku kece ga i Solomoni, kei na vale sa tara oti ko koya, kei na kakana mai na nona tepeli, kei na nodra tiko na nona tamata, kei na nodra tu era sa qaravi koya, kei na nodra isulu kei ira era dau tu na mena, kei na nona icabecabe sa cabe kina ko koya ki na vale i Jiova, sa yali na nona lomadei. Tukuni vaqo, na gauna sa raica oti kina o radini sipa na veika ka rogoca mai na nona vanua, ni qai veiraiyaki voli o koya ena loma ni vale ni soro ka tara o Solomoni na tui, qai raica o koya na kena tautauvata sara ga na irogorogo e rogoca mai na nona vanua kei na veika e mai sarava votu o koya e matana. E tukuna o koya na veika e vakacerecerea kina o koya, na vuku e tu vei Solomoni na tui, tukuna o koya, kei na kakana mai na nona tepeli, kei na nodra tiko na nona tamata, kei na nodra tu era sa qaravi koya, kei na nodra isulu, kei ira era dau tu na mena, kei na nona icabecabe sa cabe kina ko koya, na vale i Jiova sa yali na nona lomadei. Ra veiwekani lomani, au na veibolei keda na tikina oqo. Na ka e sa rogovaki tiko vata kei na ka e kunei. Ni qai lako mai o Radinisipa qai raica o koya na kakana ena nona tepeli. Sa sota vata tiko na itukutuku e rogoci vata kei na kakana e kunei e tiko ena dela ni tepeli. Na nodra itikotiko o ira na nona tamata, na kena lokomi, kei na nodra tu era sa qaravi koya, kei na isulu era tokara, kei ira era dau tu mena. E tukuni vaqo, ni raica na veika kece oqo o Radinisipa, ra veiwekani lomani, sa yali na nona lomadei. Rogoca ra veiwekani lomani, meu na bolei keda na Siga Tabu nikua. Ni rau sa sota na irogorogo e rogovaki kei na ka e sa kunei, e yali vakadua na lomadei nei Radinisipa. E waicala vakadua na yalona Radinisipa, baleta na cava? E sa sota na ka e rogoci vata kei na ka e kunei. E tukuni tiko oqo na nodra isulu e cavuta tale ga o Radinisipa o ira era veiqaravi tu ena loma ni vale tabu. Na isulu ra veiwekani lomani, na itovo. Na itovo cava e kunei tiko na noqu bula ena Siga Tabu nikua? Na ivalavala ni bula cava au bulataka tiko o yau, koya na rawa ni tautauvata na irogorogo koya eda sa rogoca tiko vata kei na ka e kunei tiko na noqu bula? De lakolako ra veiwekani lomani, e veicalati tiko nikua. Na vuna e vuqa na tamata nikua e sega ni ra lomadei rawa ena veika era rogoca tiko baleta ni duatani na ka e vakavotukanataki tiko. Na gauna e sa mai raica kina o Radinisipa ni rau sa sota na ka e rogoca mai na nona vanua vata kei na ka e mai kunea e Jerusalemi, waicala vakadua na lomana. Na nona lomadei tu mai o Radinisipa e yali vakadua. E tukuni vaqo na kena vavalagi, kau sa toqa toka ya, there was no spirit. There was no more spirit in her. E yali sara ga vakadua na nona lomadei na Radinisipa. Baleta na cava ra veiwekani lomani? Baleta ni sa sota o rau oqo. Kau na veiwilika ena Karua ni Veigauna na kena wase e 9, 5 ki na 6. A sa kaya vua na tui ko koya, sa irogorogo dina kau a rogoca ena noqu vanua, ena vuku ni nomuni ivalavala kei na nomuni vuku. E tukuna vaqo o Radinisipa ni sa raica koya ni rau sa sota. Qai tukuna koya, na irogorogo dina kau a rogoca mai na noqu vanua. It was a true report which I heard in my own land of thine acts. Tukuna o koya, Solomoni na tui, irogorogo dina sara ga au rogoca mai na noqu vanua. E sega tale ni dua na kena duidui lailai mai na ka au rogoca kei na ka e sa mai kunea oqo na mataqu me baleta na nomu ivalavala. E tukuni vaqo, ia kau a sega ga ni vakadinata na nodra vosa, kau a qai lako mai ka sa raica na mataqu, ka raica, sa ka lailai wale ga na nomuni vuku, sa tukuni vei au, sa ka levu sara sa vo, sa sega ni tukuni. Ko ni sa uasivi cake na ka kau a rogoca. Tukuna vaqo o Radinisipa, niu qai mai tu kau raica na veika kece e tu ena loma ni valenisoro, vei ira kece na tamata era veiqaravi tu ena loma ni valenisoro, e tukuna vaqo o Radinisipa, e rawa vakacava vei au meu sega ni vakadinata na nodra vosa? Ia niu sa qai mai raica na mataqu dina, au sa qai kila e lailai na ka ka tukuni vei au mai na noqu vanua. E veimama sara ga ni ka e sega ni tukuni vei au. E levu sa qai mai sarava i ke na mataka edaidai. Ra veiwekani lomani, ena mataka nikua, me na bolei na noda bula ena Siga Tabu nikua. Vakacava na ka e laurai? Vakacava na ka e kunei tiko ena noqu bula? De mani lakolako e sa levu na ka e rogoci tiko ena mataka nikua ena vuku ni dina oqo, lailai na ka e kunei tiko na noqu bula. De mani lakolako e solia tiko e dua na lomatarotaro vei vuravura nikua, baleta ni veicalati tiko na irogorogo era rogoca kei na itukutuku e kunei ena loma ni noqu vale. Ko e dua na ka me na bolei kina na noda bula vakalotu ena Siga Tabu nikua, ra veiwekani lomani. Sa kua ni levu na irogorogo me rogoci, me levu na ka me matanataki ni rau sota tiko. Kena vavalagi e totoka vei au, kau gadreva meu na wilika. And she said to the king, "It was a true report which I heard in mine own land of thine acts and of thy wisdom. Howbeit I believe it not that their words, until I came, and mine eyes had seen it. And behold, the one half of the greatness of thy wisdom was not told me, for thou exceedest the fame that I had. Ra veiwekani lomani, ena Siga Tabu nikua na noda itukutuku me na bolei kina na noda bula. E tukuna o Radini Sipa ni levu sara ga ni veimama ni dua na ka e sega ni tukuni vei au mai na noqu vanua, au qai mai kunea eke. De mani lakolako, ra veiwekani lomani, e levu na rorogo era sa rogoca tiko o ira na wekada ena vuku ni dina oqo. Ia ena gauna mera lako mai kina mera mai vakadinadinataka na irorogo oya, e qai kunei ni veicalati ni lailai na ka era kunei eke, e levu na ka era sa rogoca tiko. Ia me na bolei kina na noda bula nikua, ra veiwekani lomani. Ena vanua duidui cava eda bula kina nikua, ra veiwekani lomani, me rau sota tiko na veika era sa rogoca tiko vata kei na ka e kunei tiko ena noqu bula. Na cava era kunea ena noqu bula? E salavata na ka e rogoci kei na ka e vakavotukanataki tiko? Na kena imatai, na vosa ni Kalou. Na noqu sa rogoca tiko na vosa ni Kalou, ra veiwekani lomani, na kena vunautaki tiko, kau na tukuna vei keda e rua wale ga. Na kena sa vunautaki tiko na vosa ni Kalou ena vatavata mada ga oqoka. Vakacava na vosa ni Kalou au rogoca ya? Sa kunei tiko na noqu bula niu sa bulataka tiko na vosa ni Kalou ya? Ena Vakarua na kena wase e 22, na tikina e wale ga e 5, e tukuni kina ni tabu vua na marama me tokara na isulu ni tagane. Vakacava na noqu sa rogoca na itukutuku ya? Au sa cavuikalawa se na cava na ka e kunei na noqu bula ni tabu vua na marama me tokara na isulu ni tagane? Vakacava na vosa ni Kalou rogoca? Ena Lako Yani na kena wase e 20 me baleta na ikava ni vunau. Na ikavitu ni siga na nona Siga Tabu na Kalou. Vei au sa dau vakamuria tiko mai na vatavata oqoka ena noqu rogoca tiko na vosa ni Kalou. Na cava na ka e sa vakavotukanataki tiko na noqu bula? Niu kila na imatai ni siga na wiki koya e vakatabuya tiko oqo o vuravura, sega ni salavata tiko vata kei na ka e tukuna na Kalou. Vakacava vei au niu sa rogoca tiko kau tiko duadua beka, yawa mai na vanua ni noqu veitauraki, kau tiko vakayawa ena dua na vanua, ka rawa ga vei au meu na access ena internet, ka rawa vei au meu vakarorogo ena vosa ni Kalou ena Siga Tabu nikua? Na cava na ka au sa cakava ena vuku ni vosa ni Kalou? Au sa vakatabuya tiko na nona Siga Tabu na Kalou niu sa rogoca tiko? Vei au sa vakatabuya tiko na isulu e dodonu meu tokara vua na gone marama? Rogoca, ra veiwekani lomani, me salavata na ka e rogoci kei na ka e vakavotukanataki tiko. Dua tale. Vakacava na vuvale? O ira era toka tikivi au, na noqu neighbour. Na cava na ka e kunei tiko ena loma ni noqu vuvale? E dau rogo eso na vosa velavela ena loma ni noqu vuvale? Era rogoca tiko ira na itukutuku oqo, era sa kila tiko ni o yau oqo, o Jope, iratou eratou lotu ni Kavitu. Iratou eratou lotu Peniel Layman Ministry. Na cava na ka e kunei tiko me vakadinadinataki kina ni dua na dina eratou bulataka tiko na vuvale oqo? Vei au niu bula tiko na noqu vuvale, a tiko o ira na noqu neighbour, o ira era toka tikivi au. Na cava na ka dina e kunei tiko me baleta na noqu bula kei na noqu vuvale? Vakacavi ira na lewe ni noqu vuvale? Vakacavi iratou na luvequ? E kunei tiko na ka dina koya e vakavuna kina mera raica ka waicala na lomadra? Dua tale. Na vanua ni cakacaka, vei keda eda cakacaka. Vakacava na bula ni noqu veitauraki ena vanua ni cakacaka? E kunei tiko kina niu lotu dina tiko ni Kavitu ni lesu vakarua mai? Vuqa na gauna, ra veiwekani lomani, na gauna eda qara cakacaka kina. Gauna ni noqu vuli, dua na ka na noqu lotu. Na gauna ni noqu vaqara cakacaka, dua na ka na noqu lotu na kena veta i cake. Na gauna ni noqu cakacaka, e veicalati na ka e kunei. Dua tale, me baleta na isoqosoqo lotu lewena. Vakacava na ka e kunei tiko ena loma ni soqosoqo lotu? E salavata tiko vata kei na dina kei na irorogo era sa rogoca tiko, kei na ka e kunei tiko ena loma ni soqosoqo lotu? Vakacava ena loma ni koro au bula vakoro, ena mataqali se tokatoka? E kunei tiko na ka dina ena noqu bula niu lewena tiko na korea se mataqali? Na cava era kunea ena noqu bula? Matai ni Korinica na kena wase e 3, nona vosa o Paula vei ira mai Korinica na kena tikina e 16, tikina e 17. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, ka sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou. Ni sa savasava na vale ni Kalou, ia sa i kemudou oqo. Rogoca ra veiwekani lomani, na vale oqo o keda. Na noda bula. Na ivalavala ni bula cava au bulataka ka rawa ni vakatokai kina ni vale ni Kalou oqo e vale savasava? Na rorogo ni domo cava e dau rogoci mai vale? Na bula cava, na ivalavala ni bula cava e kunei na loma ni soqosoqo lotu? Na ivalavala ni bula cava e kunei na vanua ni cakacaka? Ka vaka kina vei keda eda sema tiko mai valagi. Ena noqu lai tu i valagi, na ivalavala ni bula cava era kunea o ira era toka tikivi au? E vakadinadinataki ni vale ni Kalou oqo, e savasava na nona vale na Kalou. Veiwekani lomani, me bolei na noda bula ena Siga Tabu nikua, me rau sota na ka e rogoci vata kei na ka e kunei. Gadreva me na wilika. We must needs go on building day by day. Whatever we do or say is another stone or brick. E tukuni tiko ena quote lailai qo, kau vola, kau wilika toka vei keda ena mataka nikua. We must needs go on building day by day. E vinakati na kena tarai cake tiko na vale ni Kalou se na noda bula o keda, e vinakati ena veisiga kece. Day by day. E sega ni Siga Tabu ga me qai mai tarai cake kina na bula oqo me savasava. E sega ni qai Siga Tabu ga me tarai cake kina na vale oqo me vakatabui. Ena loma ni macawa, sega ni vakatabui tiko na bula. Qai tukuni vaqo, whatever we do or say is another stone or brick. Au kila ni vakayagataki tiko oqo na buloko se na brick. Na veika kece oqo e dau tarai cake kina na vale, me tarai kina na vale, me rawa ni mai duri. Whatever we do or say, qori e tautauvata ga ena simede, se na buloko, se na brick, ko me mai tara kina na vale. Na veika kece au cakava, ra veiwekani lomani, kei na ka au tukuna, qori e veivuke tiko ena kena tarai cake tiko na bula. Na cava na ka au cakava tiko nikua ka rawa ni ra kunea kina ka ivakadinadina tiko ni sa dina tiko na ka era rogoca kei na ka era sarava, kei na ka era mai kunea ena noqu bula? Se na cava na ka era rogoca tiko na noqu bula o ira era toka tikivi au mai na vanua ni cakacaka, me kilai kina ni qoka e veivuke tiko ena kena tarai cake tiko na noqu bula, se na noqu bula ni noqu veiwekani vata kei na Kalou? Na cava na ka e kunei tiko, ra veiwekani lomani, ina noda bula ena Siga Tabu nikua? Kau na gadreva meu na wilika tale ga na Efeso na kena wase e 2, tikina e 20 kei na tikina e 22, ni vakarau meda na mai vakacavara na noda itukutuku ena Siga Tabu nikua. Tukuna vaqoka o Paula vei ira mai Efeso, ka dou sa tara cake ena nodra yavu na iapositolo kei ira na parofita, ia sa i koya ko Jisu Karisito sa kena ivakadei ena tutu ni vale. O koya sa sema vata kina na vale taucoko, a sa tubu cake kina me vale tabu ni sa tu vata kei na Turaga. O koya dou sa vakataki vata tale ga kina me vale ni Kalou, ni sa tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. E tukuna tiko o Paula, ra veiwekani lomani, vei ira mai Efeso, e tukuna o koya, dou tara cake ena nodra yavu na iapositolo kei ira na parofita. Na yavu cava ya, ra veiwekani lomani, meda taroga ena mataka nikua? E tukuni vaqo, ia sa i koya ko Jisu Karisito sa kena ivakadei ena tutu ni vale. Ena mua na noda veitalanoa nikua, ra veiwekani lomani, ena vuku ni vale, na cava na ka era mai kunea? Ni sega ni kunei tiko na ka dina era rogoca tiko, rogoca, ra veiwekani lomani, iko vinakata, vinakata nikua Jisu Karisito o koya e ivakadei ena tutu ni vale. Jisu Karisito e vinakati nikua. Kevaka e duatani na irorogo kei na duatani na ka e kunei ena loma ni noqu vale se na noqu bula o yau nikua, se bera tiko na yavu oqo o Jisu Karisito ena noda bula. Qai tukuna vaqo, o koya sa sema vata kina na vale taucoko. Ena semata na veika kece na Gone Turaga o Jisu Karisito. A sa tubu cake kina me vale tabu, ni sa tu vata kei na Turaga. O koya dou sa vakataki vata tale ga kina me vale ni Kalou, ni sa tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Na iotioti ni noda lesoni ena Siga Tabu nikua, ra veiwekani lomani, me baleta tiko na nodratou sere se na nodratou same o iratou na luve i Kora, ni ratou sa raica o iratou na itikotiko tabu ni Kalou, na koro lagilagi oqo ni Kalou. Eratou qai tukuna iratou ena tikina e 8 ni wase 48 ni Same: Me vaka na ka keimami rogoca, keimami sa raica ni vaka kina. Ena koro i Jiova ni lewe vuqa, ena koro ni noda Kalou, ena vakataudeitaka na Kalou me sega ni oti rawa. Ra veiwekani lomani, ena nodratou raica o iratou na luve i Kora me baleta na itikotiko ni Kalou na kena lagilagi, eratou tukuna iratou: Me vaka na ka keimami rogoca, keimami sa raica ni vaka kina. Ra veiwekani lomani, ni mai tini na noda rogo itukutuku ena Siga Tabu nikua, na cava sara mada na ka e kunei tiko na noqu bula? Baleta na veika eratou mai sametaka o iratou na luve i Kora, eratou tukuna iratou na ka keitou rogoca, ni ia ni keitou raica ena nona itikotiko na Kalou, e sa vaka kina, sega tale ni dua na kena duidui. Rogoca la, ra veiwekani lomani, ena vuku ni nona vakatataro voli mai, ena vuku ni rogorogo e rogoca tiko Radinisipaka mai na nona vanua, ena gauna e sa lako mai kina me mai kunea o koya ni rau sa sota na veika e rogoca vata kei na ka e sa mai kunea ena loma ni valenisoro, waicala vakadua na nona lomadei. E yali vakadua na nona lomadei o Radinisipaka, baleta na cava, ra veiwekani lomani? Sa rau sota na veika e rogoca o koya mai na nona vanua vata kei na ka sa mai kunei. Na cava na ivalavala ni bula, ra veiwekani lomani, e kunei tiko na noqu bula ena Siga Tabu nikua? Na ivalavala ni bula cava au bulataka tiko o yau? Era rogoca tiko beka o ira na itukutuku, era qai mai kunea na noqu bula ni sega ni rau veireguci vata na rorogo vata kei na ka e kunei? Ena solia tiko na lomatarotaro vei vuravura vata kei koya e kunea tiko ya na veika dina e kunei na noqu bula. E dua na itukutuku me na bolei kina na noda bula ena Siga Tabu nikua, ra veiwekani lomani, me rau salavata na ka e rogoci vata kei na ka e kunei. Kevaka e duidui, ra veiwekani lomani, iko vinakata na vatu ya, ko e vakadei ni tutu ni vale o Jisu Karisito ena Siga Tabu nikua. Kevaka ena se veicalati tiko na veika e rogoci vata kei na ka e kunei, e se bera ni tiko o Jisu Karisito, baleta o koya ena vakadeitaka o koya na vale qori. Na vale oya, ra veiwekani lomani, o kedaru ena Siga Tabu nikua. O vuravura nikua era tu me ra wanono, me ra sarava na cava na ka dina, baleta e levu na ka era sa rogoca. Ena rawa ni veisautaka na tamata nikua na ka era kunea. Na ka e vakavotukanataki na noqu bula nikua, era gadreva o ira na tamata me ra sarava, ena rawa vei ira na veisau. Lewe vuqa vei keda nikua e sa levu na ka era sa rogoca tiko, ia lailai na ka e vakavotukanataki tiko na noqu bula ka solia tiko vei ira na tamata na gauna nikua na lomatarotaro. Ya na noda itukutuku ena Siga Tabu nikua, ra veiwekani lomani, me na vakalougatataka na noda bula na Kalou ena vuku ni nona vosa eda rogoca ena Siga Tabu nikua. Ke vota lutu na itukutuku ka nanumi me na cavuti ena Siga Tabu nikua, au sa vakanuinui vua na Yalo Tabu ni Kalou ena vakataucokotaka na itukutuku oqo ena dui lomamuni ena vanua duidui o ni sema tiko mai kina. Au kila na itukutuku oqo sa na bolei kina na noda bula ena Siga Tabu nikua, me rawa ni salavata na ka e rogoci vata kei na ka e kunei tiko ena noda bula ena veisiga kece sara. Sa kerea ke rawa ni da na tekiduru, sa na tekiduru yani ke, meu sa na cavuta na iotioti ni noda masu. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni na Kalou ena siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami rogoca ka bolei kina na loma i keimami ena Siga Tabu nikua. Keimami vakavinavinakataki kemuni. Keimami vakavinavinakataka ni keimami qarava e dua na Kalou e sa lesuva oti mai na neimami veimataka. Keimami marau tale ga ni keimami qarava tu e dua na Kalou e kilai keimami vakavinaka, e kilai keimami vakamatata sara, e lailai na neimami kilai keimami, ka levu na nomuni kilai keimami na Kalou na Dauniveibuli. Na itukutuku keimami sa rogoca ena Siga Tabu nikua sa bolei kina na loma i keimami na Kalou, me rawa vei keimami me keimami bulataka tiko na veika keimami rogoca, me rawa ni rau salavata tiko na ka e sa rogoci tiko vata kei na ka e kunei tiko na neimami bula. na ivalavala ni bula, noqu Kalou, keimami bulataka tiko ena veisiga yadua. Na ka keimami cakava, na veika keimami tukuna, noqu Kalou, keimami kerekere saka kina mo ni solia vei keimami na kaukauwa ena Siga Tabu oqo, me rawa ni keimami vakadinadina bula tiko, noqu Kalou, ena iotioti ni gauna oqo ena nomuni veikacivi tiko na neimami bula. Ni qai vakalougatataka na nodra bula na luvemuni era vakarorogo tiko mai ena Siga Tabu nikua. Vei koya e vakarorogo tiko mai na vanua e yawa vakadua, ka vaka kina vei koya e vakarorogo tiko ga na vanua voleka, au sa kerekere saka ni vakataucokotaka saka e dui lomadra na itukutuku oqo ena Siga Tabu oqo. Oqo saka na neimami masu ni kerekere vei kemuni, sa cavuti saka vua na Luvemuni o Jisu Karisito, na neimami isoro donu kei vakabula. Emeni.